Misi, Pak. Yo. Bali buah. Iyo, Pak. Simangko ado, limau. Ko baru tibo ko? Apel ado, mangga ado, anggur ado, pisang ado. Salah? Pisang tu lah, Pak. Pisang? Iyo, Pak. Yang ma? Yang gadang tu, Pak. Yang di ateh tu, yo? Iyo, di ateh, Pak. Sabanta. Eh, tunggu, Pak. Ya. Bara tu, Pak? Kalau pisang? Iya. Itu sasikeknyo 15.000 sajo. Oh, 15.000 yo, Pak, yo? Ya. Ah, iyo, Pak. Ah, tunggu, Pak. Kalau salak tu, Pak? Salak? Iya. Salak tu 10.000. Oh, sasikek, Pak? Sakilo. Itu ni bali pisang apo salak? Oh, salak sajo, Pak. Ndak di pisang doh, salak? Ah, iya. Ah, tunggu, Pak. Baa kok maha pisang pado salak, Pak? Kini hargo pisang tu naiak dan salak tu di bawah hargo pisang. Situ sabananyo mah, nio bali pisang atau nio bali salak? Ah, tunggu sabanta, Pak, yo. Ambo telepon urang rumah ambo, Pak, yo. Eh, ambo tanyo dulu, Pak. Halo, sayang, yo. Ah, jadi, pisang apo salak, sayang? Hah? Oh, ka Punduang? Ka Punduang ado, Pak? Kalau ka Punduang di kadai sabalah, siko ndak ado. Ndak jadi, Pak. Apo ka dibali? Iyo. Bali buah. Buah? Iyo. Tapi uda bali samangko, yo? Uda dari dulu nio samangko taruih. Ah, tapi adek kan suka juga. Uda adek kan tahu mah, samangko, pepaya, ah, suka uda. Ah. Bali buah. Bali buah, ya? Halo. Hah? Ka bajua buah ko, Da? Oh, iyolah, urang bali buah, masa tu ndak jua. Jua lah. Satu mangka ni bara ni? Yang ma ko? Ha. Tagantuang barek. Sakilonyo 5.000 sajo. 5.000, ya? Ya. Kurang? Hah? Kurang? Ndak, itu tarapas se, Da. 5.500, Da. Maaf, saya bali baju apo? Apo dia? Semangka. Ah, semangka. Iko. Urang rumah ambo suko cimangko gadang. Yang suko cimangko tu bukan Uda, Uni? Ambo yang suko. Oh, gitu. Urang rumah ambo suko milihan. Oh, iyo, iyo, iyo. Eh. Iko asli merah ko, ya? Merah lah. Baru manih, ya? Manih. Ah. Cubo timbang. Hop. Timbang, sep. 4 kilo samato, pitihnyo 21.000. Mahal, eh? Ini 5.000 sakilo lah. Kurang, eh. Alah, kok. Eh, lah, 20.000 lah, 20.000. 20.000 pitihnyo, ya? Ya. Coba ada dia. Bah, lah yakin ko piliahannyo? Ah, itu sajalah. Saya cari dulu yang mana. Emang ada yang lain kan mungkin yang suka yang mana? Gimana, Dek? Cocok, ya? Cocok. Tapi asli, ya? Asli. Jatuah. Ya, ambiak, ambiak lah, Da. Aduh, apo dijatuahan lah. Ambiak, Da. Eh. Untung tidak pecah. Aman, Da, aman. Ah, ini saja, Dek, ya. Ini, ya. Apa ya? Ha. Nampak apa dah? Tapi asli ya? Iyo kan pakai cat tadi. Lah sah yo, pitihnyo 20.000. Ha. Yakin ya? Ha. Yakin ya, kuda yang pilihan lah, semua ni ya. Ha. Kepala ya. Pucek ma, Da? Jankan si mangko. Uda se sudah jatuah pasti pucek nah. Ini tadi Uda sudah jatuah mah. Bantuak ini mah barubah dek jatuah. Tapi kalau soal raso, mantap ini. Tak percaya? Ya. Ini manih, Da? Manih. Ambo jamin. Uda kicok yo. Pasti manih. Oh, manih, Da? Cubo. Nah, ni. Nah, memang pucek yang jatuah kan, betul kan? Ah, kau, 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 kau. Manih. Pucek sudah. Nah, pucek sajo. Tapi raso kan barubah lah. Tu ambo cubo, ambo nak kami cubo lah. Ambo lah pakai cak ni, kok semangko masih manih. Ah, kan, kan, kan. Nah, nah, nah. Simpan kantong tu, sedok apa dibawa? Tunggu dulu. Ah. Iko baun siang. Ah, Mak, cubo, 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 cubo. Dah, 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 dah. Cek. Alah, alah. Wah. Alah, alah, dah. Kami pulang, dah. Ah, bisuak masih manggaleh dah siko ko? Nah. Yo, bisuak nyo manggaleh dah siko dak? Makan se sadolahnyo, Pak, yo. Makasih, ya. Tak picayo yo, sudah apa juga. Ini macam semangko awak ni salah.